Open water a bay super, nos a sold out, dus tur hende a inscribi, 110 spot nos tin, tur a wordo yena. Nos tin awe 1 kilometer 62 atleta, a landa, den 3 kilometer a landa 31 y den 5 kilometer a landa 12. Y con e preparacion mes pa esaki ta? E preparacion ta super, nos tin un team fabuloso, anto mi ta gradici cada un di nan cu a haci e evento posibel, y el a bay hopi bon. Awor aki e preparacion ta cuminsa di biaha pa e siguiente cu ta ADI, di boso parti tambe organisacion ta continua cu esaki? Si, nos tin algun hende cu ta den team di Open Water tambe ta sigui cu ADI, dus nos tin full swing. Open Water ta bayendo hopi bon, manera cu bo mes por wak awor akinan nos tras, nos tin 3 cu 5 kilometer ta landando, 1 kilometer nan a landa ainda tambe. Stroom ta un tiki duro, pero el a bay hopi bon mes, sigur sigur. Di parti di Aruba Dolphins, sigur boso ta hopi agradecido pa esaki y mas claro durante henter aña trahando. Si, nos tin un grupo fantastico ta support nos henter aña y awor na manera cu e tradicion, nos tin Open Water awor aki y nos ta preparando tambe pa nos ADI, cu ta bayendo pa nos di 21 aña, cu ta november 3, 4 y 5. Conta un poco di ADI mes, con e preparacion ta bayendo? E preparacion nos ta bayendo all the way, atrobe. Nos ta preparando Open Water pa bay yuda nos ADI tambe. Y caba nos tin Corsou a confirma, nos tin Bonaire a confirma, nos tin St. Martin tambe a confirma caba, nos tin Colombia tambe den pipeline, kiermen nos ta expect sigur sigur un 300 pa 325 atleta aki na pa ADI.